kjan ekj mien Gott? Weet ekj, wäa mien Gott es? Un daut brocht mie bie dise Klauss väatobrinjen, dise Serie väatobrinjen von wäa es Gott? Waut deit hee un fa waut es hee? Soo, waut es Gott siene Oabeit? Gott siene Oabeit es, doa enne Vegangenheit, wua wie nenkjikjen, wie kjikjen, waut Gott siene Oabeit es nu, un wie woaren kjikjen seenen, waut Gott siene Oabeit es enne Tookunft. Gott muak de Welt. Daut seenen wie en 1. Mose 1, Varsch 1. De ieeschte Varsch enne Bibel, seenen wie daut, Gott muak de Welt. Daut wia nich de Diewel, daut wia kjeen aundra, aus Gott muak de Welt. Un dan en Kolossa 1, 17, doa sajcht et, met Gott sien Wuat, ooda Gott helt aules toop. Aul de Stierns, de Mon, de Sonn, aules waut du seenen kaust un nich seenen kaust, daut helt Gott toop. Wie haben een groota Gott. Hee vollbrinjt sien Plon. Sien Plon es goot. Efeesa 1, Varsch 11. Hee haft een gooden Plon. Hee haft een säajensvolla Plon fa die. En Galata 3, 13 un 14, haft soon gooden Plon un hee es die soo goot, daut hee sienen eensjen Sän opp de Welt schekjen deed, daut, wan daut hee lieden un stoawen deed, kunst du un kunn ekj jerat sennen. Dan kunn wie von dän Fluch von de Sind loosjekoft sennen derch Jesus sien Bloot. Daut Gott haft een sea gooda Plon. Sien Plon es sea goot fa die un fa mie. Hee trakjt Menschen no Jesus Christus. Johanes 6, 44. Doa sajcht, doa kaun kjeena nich no Christus komen, onen daut Gott däm trakjen deit. Gott trakjt jieda eenem. Daut haft hee ons hia nenn, daut wie sellen een Velangen haben no waut Hechret. Hee deit ons trakjen. Hebräa 12, Varsch 6, deit hee ons trajchtwiesen. Wan wie nich rajcht gonen doonen, wie nich daut Rajchte doonen, dan woat hee ons trajchtwiesen. Hee deit ons wiesen. Met opp veschiedne Wäaj deit hee ons daut wiesen. Un dan en Openboarunk 20, 11 derch 15, woat hee noch mol trigjkomen un hee woat de Welt rechten. Soo, daut sent siene Oabeit. Daut es wäa Gott es. Soo, waut fa eene Jemeenschoft hast du met am? Gott wort Mensch. Gott wort Mensch. En Johanes 1, Varsch 14. Wan du Trubbel hast, toom werkjlich weeten, wäa Gott es, daut hee een leewenda Gott es, dan wudd ekj die toroden, dän Johanesbreef derchtoläsen. Johanes haud daut besonda kloa, daut Gott wia Leew, daut Jesus haud am leef. Un doa haud hee nich een Twiewel aun. Daut brocht am derch sea väl schwoare Dinja, brocht am daut derch. Wan hee daut kloa haud, daut Jesus am leewen deed, daut Gott am leewen deed. Soo, wie seenen, hee wia wellens Mensch to woaren. Hee wort Mensch, un derch daut Gott de Sän Mensch wort, jeef daut eene Brigj. Doamet muak hee eene Brigj, daut de Menschen kunnen met Gott Jemeenschoft haben. Ver däm, aus Adam jesindicht haud, dan wia de Brigj twei jebroaken. Daut, doa wia waut twei jebroaken. Un doawäajen wia Gott de Sän wellens opp Ieed to komen, ons to lieren, to lieden un to stoawen, toom daut hee kunn de Brigj wada fixen, daut wie kunnen Jemeenschoft haben met Gott. Wan Gott haft eene Jemeenschoft, een Velangen toom Jemeenschoft haben met die. Un wan wie nich Jemeenschoft haben met am, dan diat daut nich lang, dan ha wie een Ladjet hia. Ons feelt soo, hia fält something. Un wie seenen ons daut foaken opp dusent veschiedne Städen. Un oba soo lang aus wie daut nich fellen met Gott siene Jemeenschoft, dan blift daut Loch doa, daut es soo. Efeesa 1, Varsch 7, daut sajcht, de eensje Wajch, woo wie von onse Sind loskomen kjennen, es derch Gott dän Sän. Doa kjenn wie Vejäfnis von onse Sind finjen. Wie woaren veseent met Gott derch de Vejäfnis von onse Sind, derch Jesus Christus. En Reema 5, Varsch 10. Reema 5, Varsch 10, dee moakt daut kloa, woo wie kjennen veseent woaren met Gott. Woo kjenn wie eewjet Läwen haben? 2. Timotäus 2, Varsch 10 lieet ons daut, woo wie kjennen eewjet Läwen haben. Un derch Christus sell wie de Gottheit, ooda daut Gott sennen. Soo, wan du really west weeten, wäa Gott es, dan kjikj, wäa Jesus es. Un dan kjikj no Jesus. Wan du de Evangeliums derchläsen deist, doa sent, dee sent gaunz beschräwen, waut Jesus deed, woo hee jebuaren wort, woo hee oppwoss. Doa sent nich väl Dinja von woo hee oppwoss, oba doa sent een poa Dinja, un woo hee siene ministry, woo hee siene Jinja lieren deed, woo hee lieden deed, wellich wia to lieden un to stoawen fa die un fa mie. Soo, wan du nich weetst, wäa Gott es, aul dise Dinja, waut wie haben hia soo derchjegonen, siene Natua, sien Charakta, siene Oabeit un siene Jemeenschoft, waut hee met ons well haben. Un du daut aula toop nich vestonen kaust, dan kjikj no Jesus, Gott de Sän, un hee woat die wiesen. Ekj vetru, daut dit woat ne Help sennen jewast fa die, wan daut es fa mie uk. Ekj, aule soo foaken mott ekj trigjkjikjen un ekj mott kloa haben, wäa es mien Gott? Wäa es mien Voda? Un leefvoll met am. Wan wie nich weeten, wäa hee es un daut hee een liebenda Gott es, daut hee een Velangen haft, aul daut Baste fa ons, dan hab wie eene schwoare Tiet un Vetruen haben opp am. Un Dinja to am un to jäwen un daut wie nich Dinja fausthoolen un selfst doa noch lenja äwa sorjen. Een jesäanden Tiet, een jesäanda Dach un bat wada hia.